Ahile tua hi Minno nangma actor khat hina a khangthah acting langa thanom ho, abana film industry a hung lut thanom ho hi ipi advice na pe diam? Henge, acting hian, acting a hung lut di ho, ei sanga chapang hihen lang, ei sanga len hihen lang hihen na. Acting chu i bolna lam jouse a chu, eiho Christian te a dinga chu, lou thei lou a chu, first of all, amasapen a chu, i sempa Pathen geldoh masat angai in na. Secondly a chu, family, ahivang, chi film langa hung lunglut ho dinga ka seinom pen chu, tua ka sei teni toh chun, a film, a field a lut phat le hin, kineosah ding, aban teng le alhangpi a, i chunga toh, ei level, ahilou le, i noiya toh i chunga hi, hetkhen them ngai na. Ajeh chu, mi tampi tile, mi ho, ei jong chu khat veve le, i bol kit lang um jin ahi jong le, phat jouse jong, ipa alhangpi a hi, i chunga, ka chunga hi ti het ngai, noiya hi ti, hou dan het ding, i seniority hoilai jouse a hi, i chunga i kilunglhai le hin, alampi pi em e kati hi na. Ahi chu insunga, ga kisei le, example in, insunga, i nu i pa, i u i nao lunglhaina ihi teng le, kholai mi lunglhaina kihi thei in, atheng mi ngailutna kichang in na. Insunga i nu i pan i ngailut lou a le chun, insunga i phat lou a le kholai a, phat kibol jong le chun, phalhem dingin ka gel in na, lang khat a sei ding a na. Hijeh chun hoilai i tohna hi jong le chun, i oja um tete na, oja, ima jouse a hi. Atua film line a chu i senior ho, i director ho, khu, ei a dinga chu i senior chu i oja i ta ya lang khat a na, film langa sei dinga chu na. Amaho khu i senior i kilunglhai a, i senior ho dan i hetna hile, i senior ho, i chunga ho, i chunga hon ngailutna in nei thei a, i chunga hon, chupa hi, mi ho dan hi ti dan, ti tabang. Min in ngailut thei phat le hin, i het lou di tampi hung kihe pan ji tan kei i hetna pa, kei, i khat do la hi na. I het lou di hung kihe, ajeh chu ipi ham tile, i senior ho film line a dinga ka sei hin na, ahung lut nom, ajeh chu, acting chu eiho lah a chu sei banga class ho ipi ho um lou ahi a chu, hinge, eima kihambolna, eima i kihambol a jong le chun, alhing nai, hijongle. Eima i kihambolna chung chuna chu, ipi ham, hin dan, chon dan, ahilou le. Shooting i che phat le um dan chu. Shooting na a, i director iti hou ding ham, i loipa iti khat ding ham, ahilou le. Mipi, mi lah a i che phat, i lhat phat le iti khat ding ham, chi chu, ei chu itabang kichehsah hen lang hijongle, i senior ho chu mi akum akum a, hiche ho jouse chu mi hung experience chei tah phat na chu lang khat a, hiche ho tah ho na, i senior ho, i kidoh thei pa khu, ei a dinga, apha pen ahi. Ajeh chu, mihem kiti chu, tekah bangin kei bang chun, min i ngai le khat in, khat toh ka kinah lou vanga chu, koima mi jousen ka ngai le ti jongle, khat in, ipi ham, i hil tabanga mi jousen i hil thei lou chu, achi chu, ipi ham, kihet ngai in na, acting khat ho, acting a hung lut di ho a dinga chu, i senior ho toh, a field a chu i chunga ho respect amasapen a, aban teng le mipi, ipi ham public ti ding ham, i ngaisang, i ngailu ho hi, hou dan het ngai in na. Achuteng le, discipline jong hi thupi pen ahi, discipline i het lou, discipline hi, hinge mi, ei jong chun khat veve le chun discipline kilu ji hi. Ahivanga chu, khatvei i bol khel le, ani veina pa chih thei ngai in na. Athupi pen hi acting, tile film line media hi, acting discipline hi. Ajeh chu, i chalona tin chenga hi mi vet akihi ta na. Thilpha ibol chan a ahilou le, apha ibol a, apha ibol jong le, min ahet, min avet. Ase ibol jong le, min ahet, min avet. Ichi le, ihetna, ihet lou, einop tah a, ahilou le, ipi ham khat igel a, ipi ham khat bazar lah a, thil khat umna khat chu, imacha hetlou a, i um kah nung le khun, hoilang lang ham dan chu, ai, abang la, ilim kikinung mu ji, hoilang a lim na. Mun tina hi, ipi ti sei dam, min i judge tabang a um in chi, ha ken hung ha kasah pen in. Hichi jeh a hi, discipline i maintain thei ma le chun, abuina di um pon ahin. Discipline ihet lou a um chan ji ihet lou phat le khun. Hichu a pat a min setna peipen ahilou le, min isei setna, ahung kipat, ipi ti sei ding, ilhunna ding, ilhun theilouna, amasapen hung hi jin na. Chi chu kasei nom in. Ahile, achaina dingin, ithanop mana ahilou le, mi khat, ipi ham, khat ingaisang ahilou le, acting a ingaisang a, ivetna ithanop mana ho, ithanop mana ho mo ikhat jong dei pon. Kei jong hi, min in doh sau sau ji chu a, film katho nom e, film line kalut nom e, a line nin lahpeh in, a line nin seipeh in ti jiuvin tin. Atheng tah a sei dinga, adonbut ji jong kahet ji lou hina, ken. Ipi ti sei ding ham, ahivanga chu, ala, khat le ni ho, kei chunga tile senior ho, ahilou le ipi ipi ho, a film bol ho ahilou le, chi project hin nei ji ho ho, amaho ho contact ho khat le ni kape jin, kihoupi lou vang kahepoi. Kei atho kahin, ken hiche lang line imacha kahepoi. Ken, kei jal a, ahilou le, kei, a film khat na chu, a main a kapan mana chu, ipi ham, quota kinei ti ham. A quota ken mi kaga puilut na ti chu upa khat pon jeh a chu, thanom ho khat, ipi ham, ahelou ho khat dinga chu, alhangpi a chu direction, director ho ti ham, script writer, film bol ho khu, kihoupi leu chun na, chu khu abeilam pen dingin kagel in. Tin le, kalah mana, thanop mana, ipi ham, mo lut ding vang chu, gel da uvin lang, thil bei vang ahipoi na, film industry hi, ipi ti sei dia. Mi atamjo hin avetna le mi hi e ti kati, iphatna lai bou bou min amu phat min ei khat tu hin. Asunga vang hi, ahahsa beh jeng e. Adihsahna kei tabang mi lungtong ho a dinga vang. Ahah mo tai. Kipa um e, Gollhang Minlou.